Ṭṭalbi, ṭṭalbi, ass-a d tameɣra n Nnbi, ferḥent lmuluk deg yigenni, rniɣ ula d nekkini, a lferḥ-iw, a sseɛdi, ass-agi i ilul Nnbi. Azul d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, ass-agi-ni, iyyaw ad wen-d-xedmeɣ la façon amek xeddmeɣ nekkini ṭṭemmina. Ẓram neɣ ala, ma nniɣ-awen, ad wen-d-teffeɣ d ttewḥid, ad wen-d-teffeɣ d ttewḥid, yerna garantie à 1000%. Dagi di tazwara sɛiɣ iwzan, iwzan nekk xeddmeɣ moulin moyen. Ur ḥemmleɣ ara ṭṭemmina-nni tazurant, tazurant. Acu ara s-xedmeɣ? Ad tt-rreɣ ad tfur. Ad tt-rreɣ ad tfur. Un bon conseil bac kan wen-terréussi, ma façon nekkini, ad tt-rreɣ ad tfur ciṭuḥ, c'est juste ad tfur ciṭuḥ, ǧǧet-tt diɣ ad tismiḍ, mi d-iḥḍer tsemmeḍ, rret-tt ad texdem, zzut-tt-id. Zzut-tt-id, dagini, dagi kulci yeḥma, balakut. Dagi ṭṭfeɣ la margarine, nekk d la margarine neɣ d le beurre, ayen i wen-ihwan, xedmeɣ lkas. Yeḥma, rniɣ-as lkas n leɛsila, leɛsila xtaret tin yelhan, rniɣ-as nnefṣ n lkas n waman, xedmeɣ-as dagini snat tɣenǧawin n les amandes, les amandes iẓdan, rniɣ-as snat tɣenǧawin n ǧelǧlan, rniɣ-as ḥelwa Ṭṭurk, fettet-tt akkagini, nniɣ-awen aman-nni rɣan, balakut, xedmeɣ-as ciṭiṭuḥ kan akkagini n lqerfa, ṭṭfet le bras mixeur, ẓḍet akk akkagini kulci. Win ur nesɛi ara le bras mixeur, ad ixdem xas s ubatteur kan, bac akken, c'est juste bac akken ad ixleḍ kullec. Akka nemsefham dagini. Ur tettarrat ara ar lgaz dagi, c'est bon, balakut, balakut ad tsersem sufella n lgaz. Imir-nni, ad s-txedmem, ad s-ternum isem-is, ad d-nawi iwzan-nni, ad s-ten-nesmer. Dagini, iwzan, llan wid iḥemmlen ṭṭemmina ad teffeɣ akken teṭṭef mliḥ, llan wid iḥemmlen akken d tacninant, yal yiwen ad tt-ixdem. Nekkini xedmeɣ sin n lkisan i xedmeɣ, isem-is, smeḥt-iyi taɣect-iw, i xedmeɣ deg iwzan-nni. Dagi tura twalam-tt-id, telḥa ciṭuḥ, parce que teḥma, mais après, mi ara tismiḍ, ad teṭṭef, bien sûr, iman-is, walit-tt amek i d-teffeɣ. Mačči d ttewḥid, ihi ad wen-iniɣ lmulud amerbuḥ aseɛdi, ncallah d win ara ɣ-d-yawin aṭas n ṣṣeḥḥa d lehna, d win ara icafɛen akk lumma.